Đó, để đấy phải có chèn ngay chứ mà đấy. Đó, tôi đưa luôn rồi đây. Rồi đấy. Rồi gì? Catiani, cảm ơn mày. Cái nó ngã xuống không nhau liền gì này. Cái nào nó cũng được, cái cá sấu. Cái cá sấu. Chụp vài cái cá sấu này.
Ya bro, mío. Cam pibo male. Voy aquí. Adam le. ¿Dónde viene? ¿Qué? ¿Qué pasa? ¿Me han pido aquí, mami? ¿Me han pido aquí? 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 ¿Me ¿Debo a Ham Toxel Ogra? ¿Ah? ¿Api Ham Toxel Ogra? Lector, ¿se da cole clara? ¿Hayengi? ¿Sí, no? ¿Cuál estamos? ¿Sanitizer? ¿Automatic? ¿Cómo? ¿Aswandi Changa Dovni? Sensor Slay Night Harker Wit Focus Mangre